Hai guys, assalamualaikum. Jumpa lagi dengan aku Nana sama Aira. Kali ini aku baru pulang habis jemput Aira sekolah. Kali ini aku mau unboxing guys. Tara, kali ini kita ada 3 mainan Aira ya guys. Ini baru banget dateng. Tadinya aku mau nunggu mainan dia yang satu lagi pom bensin, tapi lagi mau jalan ke sini guys. Nanti sore datang kali, kalau nggak bentar lagi. Jadi aku unboxing yang ini dulu ya guys. Nah ini Airanya guys. Tuh lihat dia udah gede guys sekarang guys. Jangan gitu dong. Apa dulu dong? Halo guys. Halo guys. Halo. Sekarang Aira sudah SD loh guys. Dia mau naik kelas 2 guys. Lucu banget bukan? Oke, untuk yang pertama Ya paling atas dulu. kita mau unboxing apa ini? Ini taruh dulu, taruh. Ya udah biar aja sini. Nah, kita mau unboxing stiker. Ini stiker yang isi 100 ya guys, yang lagi viral. Guys, isi stiker. Kebalik. Nah ini dia guys isinya. Jadi dia begini guys isinya. Nah, ini per satu bloknya 25. Jadi semuanya ada 100. Harganya 30.000 guys. Ini aku beli di Lorong Simpur Center Bandar Lampung ya guys. Dia banyak banget. Pokoknya dia ada tema-tema kayak misalnya yang ini. Yang ini ada yang ini, ada yang ini. Kalau yang Aira pegang. Ini balon lagi megang balon Ya, dia. ini temanya kayak party gitu. Temanya party. Kalau yang ini kayak di pantai. Pokoknya dia per blok ini ada tema. Terus kalau yang ini kayak tema nonton film serem kayak gitu guys. Ini bukan, ini lagi main panah. Oh, main panah. Liatin panah. Oh iya, ada yang lagi bermain. Dia temanya party. Ini biru semua ya guys. Kalau yang lagi tuh warna pink itu ada warna ungu, ada warna pink, ada warna biru, ada warna hijau. Kalau ini khusus biru semua guys. Nah, gini guys. Halo guys. Ini nggak perlu aku bukain satu-satu ya guys ya. Jadi udah gini aja. Ini mereka ngomong gini. Di belakangnya kosong. Oke. Ini guys. Nah, harganya 30.000. Murah kan? A few moments later, a few inches later, 2 hours later, 1 eternity later. Oke, untuk yang kedua kita mau mesin capit. Aira beli mesin capit ini hasil uang THR Lebaran. Dia beli mesin capit. Aku bilang beli skuter aja, kan skuter dia udah rusak. Tapi dia nggak mau, dia penasaran sama mesin capit. Nah ini belinya di Wongtoy guys. Wongtoy Bandar Lampung. Teluk Betung Bandar Lampung. Ini harganya 200.000. Tuh. Penampilan kayak gini ya guys. Lumayan gede sih. Gede sih guys. Ya kan? Kayak gini ya guys. Dibalik. Ini guys. Sekarang aku buka ya. Iya, ada yang helikopter juga guys. Tuh guys. Dia begini ya. Oke. Ini singkirin dulu. Nah, dia gini guys. Tuh. Ini cara mainnya karena aku baterainya sudah habis, dia kan mainin sehari bisa 10 kalian lebih. Aku colokin langsung ke listrik guys. Nih, jadi kita dapat kabel ini kelengkapannya. Ini buat colokin ke listrik. Jadi dia di sini. Coloknya di mana ya? Oh, di sini guys. Nah, kita colokin dulu. Colokin. Terus kita onin. Guys, terus ini nanti tinggal kita colokin guys.
Gini guys cara mainnya. Ini Aira yang main. Aira yang pakar guys mainnya. Mana dapat nggak Ai? Dapat nggak Ai? Guys. Pada goyang Ai. Agak susah ya guys. Dapat guys. Nih, aku ambil ya. Nih guys, dapat. Cantik kan? Lihat guys, goyang-goyang sama Aira guys. Dapat lagi nggak Ai? Susah. Tuh. So guys, tuh di dalam ada Lego. Mainannya bisa ganti-ganti loh guys. Coba diganti mainannya. Oh iya. Ini bisa untuk ngecilin. Ini gedein. Ini ganti. Ini untuk apa Ai? Ini untuk. Oh itu untuk itunya. Ini untuk muter. Untuk muter ya guys. Ini untuk mendaliinnya. Oh iya dapat lagi guys. Dapat lagi. Oh ini udah brodol guys. Kedua guys. Dapat lagi nggak Ai? Dapat. Mana? Dapat lagi. Jadi mainannya dia begini guys. Ada kali ya 10-an isinya. Tuh. Dia acak-acak sama dia. Aduh. Sorry ya guys. Ini jadi pindah tadi di atas meja, sekarang di bawah. Soalnya kabelnya pendek guys. Tuh. Mana Ai? Ini namanya Glow Game. Cloud Game. Dapat. Guys, dapat lagi Ai. Yeay. Dapat guys. Ada Fun City-nya juga tuh guys. Dapat enggak? Dapat guys, dapat guys. Dapat. Ayo cepet Ai. Yeay, dapat lagi guys. Kita ambil ya. Kali ini kita dapat apa? Wow, Legoan guys. Tuh, dipasukin Lego coba sama Aira. Allah. Dapat lagi guys. Tuh, dapat apa Ai? Guys. Oh, ini guys. Warna kuning. Lucu ya. Tuh. Nih, ya kan guys? Tuh. Untuk yang mau tanya-tanya jangan lupa komen ya guys. Aku belinya di Uang Toys Teluk Betung Bandar Lampung. Harganya 200.000. Oke. Kita selanjutnya ya guys. Oke guys, untuk selanjutnya yang ketiga. Nah, ini guys, ini gede banget. Tada! Ini guys, gede banget kan. Tuh. Airanya lagi sibuk sendiri guys. Main stiker. Nih Ai kasih tahu Ai ada apa aja. Nah ini bentuknya kayak gini ya. Ini aku beli di Shopee guys. Harganya 55.000. Super Mega Art Set isinya 208 piece. Tuh isinya 208 piece ya guys. Harganya 55.000 di Shopee. Buat yang mau tahu jangan lupa komen di channel aku. Oke. Karena kita buka ya guys. Dia kayak gini. Dia ada sangkainya gini guys tuh. Jadi dia kayak sangkai tas gitu guys tuh. Nah terus di sininya ada kelengkapannya. Aku bacain ya guys. Nih kelengkapannya di sini tuh. Dia ada mini markers, ada watercolor pens, ada oil pastel, ada crayon, color pencil, watercolor cakes, drawing paper clips, lax clip, pensil, eraser, sharpener, palet ya, glue, brush, ruler, spawn, organizer, white, drawing board. Nah, jadi dia banyak guys, variannya ada berapa ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ada 18 item. Dia beda-beda ya guys. Ada 12 mini markers, ada 24 watercolor pens, ada 48 oil pastel, ada 24 crayon, 24 color pencil, 18 watercolor cake, dan 15 drawing paper, 30 paper clips,
4 leg strip dan satunya satu-satunya guys. Oke, ini lengkap banget guys. Pokoknya lengkap banget buat kalian yang baru belajar. Sekarang kita buka. Udah Sini aku aja yang buka. Nah, sekarang Aira yang buka guys. Halo guys, sekarang yang buka ya. 1, 2, 3. Panjang sekali. Arah. Dia isinya guys. Kita dapat ini juga nih guys. Ya, ini aku berdiri dulu ya. Karena ini agak susah. Nah, ini isinya guys. Wow, panjang banget. Aduh, masya Allah. Tuh guys, dia sampai tumpahan guys. Tuh, jadi dia panjang banget guys. Tuh. Wow, enak banget kan? Ya kan? Ini guys, kita dapat ini cepitannya guys, dan dapat yang apa sih miti. Nah, jadi ini guys isinya. Nah, nih, Sekarang saya mau buat banget. dulu ya guys. Tuh, cakep banget. Tuh ya kan? Cakep guys. Apa ya? Tuh, buat anak yang mau baru belajar, dapat clips ininya. Ini buat penyangga ini ya guys ya. Jadi ini buat penyangga kalau kita mau menggambar gitu guys. Nah, jadi dia bentuknya begini. Nanti pakai klipan ini. Aduh, jatuh. Ya, klip ini gini. Nah, ini bagian krayonnya guys. Ini saya Ini lagi pakai. rashernya, ini ada sponnya. Oh ya, ini yang kosong warna hitam di sini jadi guys. Nah, cakep kan guys? Tuh cakep banget guys. Nah, cakep banget guys, sumpah. Zaman aku nggak ada ini. Tuh. Ayo, siapa yang lahir tahun 90-an udah punya kayak gini. Wah, fix. Kalau lahir tahun 90-an, kalian punya kayak gini fix. Kalian memang orang kaya guys dari kecil. Sumpah, aku nggak punya kayak gini waktu zaman aku. Ya kan? Tuh, bagus banget guys. Tuh, ya kan? Bagus guys. A few moments later. A few inches later. 2 hours later. 1 eternity later. Oke guys, untuk hari ini kita itu dulu di sini panas banget guys. Untuk video kali ini kita udah selesai. Tadi kita udah unboxing 3 mainan Aira. Airanya sendiri males dia mau unboxingnya ya guys ya. Jadi jangan lupa untuk like, comment, share, dan subscribe guys di Family Handoko. Oke, terima kasih. Assalamualaikum.